Чӑваш Енре усламҫӑсен шучӗ ӳснӗ, ҫавна май хыснана кӗрекен налук та хӑпарнӑ. Тӗрӗслев тытӑмӗнче тӑрӑшакансем предпринимательсен ӗҫ-хӗлне тӗпчессипе ҫӗнӗлле йӗркелеме пуҫланӑ. Ку тата ытти ыйтӑва министрсен кабинечӗн паянхи ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Икӗ ҫулта республикӑри усламҫӑсен шучӗ 7% ӳснӗ. Чӑваш Енре 47 пине яхӑн вӗсем. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансен тавар ҫаврӑнӑшӗ 300 миллиард тенкӗпе танлашать. Хыснана кӗрекен налук ҫулсерен 10 процента яхӑн ӳсет. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Сӑмахран, регионта предпринимательлӗхе аталантарма икӗ ҫулта 425 миллион тенкӗ субсиди уйӑрнӑ. Чӑваш Енри усламҫӑ ирӗкӗсене хӳтӗлекен Александр Рыбаков организацисенчи тӗрӗслев ӗҫӗсене чакармаллине каларӗ. Чылай чухне вӗсем усламҫӑсене уссинчен ытларах чӑрмав кӳреҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятипе организацисенче ӗҫ укҫине конвертпа панӑ тӗслӗхсем пуррине те каларӗ. Саккуна пӑсакансене ҫирӗп явап тыттармалла.